Chinjino ang nini langmani tei nini khani bo kutulwi thangano, onek hakchalo thangwi paiyani nini uansukmungni bo. Aphuruni pore tei nwng ano kunu dino phano man glak. Nwng kwbangma borokno manano, onek kwbangma borok ani slai phano kaham manano nwng. Taphano tei ang man glak nwng ano. Taphano tei man glak nwng ano. Hamjakma, care khaimani, respect rwmani nono jotono rwkha. Aboni bodolao ang kunu phano se manliya. Ang omoni bodolao sudu amswk se muchungmani, ang nini hamjakma naimani, nwng ano care khlaina naimani, nini maya naimani, nini thani ni hoite ang ani bagwi respect naimani. Taphano tei tamo khaisinai? Na nini thani tei na ang ani bagwi kunu hamjakma mankha, na kunu care mankha, na kunu respect mankha. Kebo borok mnusu nono kunu ya kusiya aswk khe hamjakmung kupulung riwi tongya. A borok bo nini thani kunu uansugwi, nini thani ni kunu expect khaiwi no nini uporo aswk hamjakma riwi tongo. Tei jephuru uansukmung bai thango, a jorao kosto tei dukho bo onek no wngo. Tei a kosto bo onek no uanamasingcha wngo, onek no uanamasingcha wngo. Na ang kebono ang kosto wngwi tongmani sawi mano na, ani kosto no ang saichung saichung komirwi mano. A kosto no twiwi sak sakno no blame khai tongnani abo simi no. Suru sakpang no blame khaiwi sak sakno kosto rwna simi no tong sio. Jephuru ang nini swngchar tei nini langmani onek no hakchalo thangwi paiyano. Tini bagwi amswkno ang kha khlai norok tini video chajakgwn hinwi, jodi norok tini video chajak tongkha, please khe like, share, comment khaina ta pokdi. Tei norok tabukno puila ani channel nai tongkha, please khe ani channel no subscribe khaina ta pokdi. Hambai jotono, kaham kwrwngno tongdi.